Ifeyo timalankhula choncho, pena pakeno timatha kulakwisa. Nditati ndifunse adadiwo, 5 years azasisa zonse zomwe zavuta panopa, kapena chuma cha dziko chizayenda bwino? Kuzifunsatu bwinobwino, posatengera kuti awawa ndi wakwathu kapena ndi wakutiko. Monga ine ndine nzika ya kumpoto, ndilibe gawo, koma ndilankhula ngati Mmalawi. Do you think sugar amene ali panopa, fertilizer, chani chani, imene zinthu zakwereramo, muli ndi abale ali ku South Africa, ndi ndi abale kumaiko akunja, and ineyo panopa ndikulankhula ndi ku Tanzania, ndili based ku Tanzania, zinthu zizasika? System ya DPP, ngati no anthu amene mukuyizindikira, kulononga dziko tu. Komanso tili panopa, tidzafunsana tsiku lina. Do you think atata cha awina lerolo, chaka chimodzi, chachiwiri, kodi Amalawi azatenga bwanji? Dziko lizayenda bwino? Zingathe kubweza zinthu mwazizizi, chilichonse kuchitsitsatu, economy kuyenda bwinobwino? Ayi, ayi, sithamangire kusintha boma, kumasintha maboma, ayi. Ine ndingopemphera kuti no, wina aliyense alamulire, komano tizikhala ndi nthawi yayitali kuti zitukuko zabwino zija zichitike. DPP ayi, naononga zinthu, sanamepo apa ya abale. Ngati pa ground pa anthu akufunawo, koma muwatengere kuti anthu amenewo sakuzindikira, because pali anthu akumuuza cha amakhabe alibe zambiri zomwe akuzindikira. Koma ine imene ndikuona panopa, awa mavoti wa ma elections awawa, mistake, tisapange mistake DPP. Koma kunali bwino chipani china chilichonse ngati chikulimbana ndi MCP, mwina mwake chimenecho chilowe. Komano otherwise, kusintha boma lathu silili ready kuti tingasinthe boma panopa, ayi. Panopa kumalawi ndi chaka china chilichonse kumakhala ma disasters, kumakhala mavuto azachilengedwe. Panopa mndiuza kuti no, DPP alowa mboma, zinthu zizayenda? Ayi, ndi ndale zobwezera anatu izizi, zoti ife anatichosa, nawonso kuti achosepo. Komano pa 16 potiona, I think amene amana kuti anthu akufuna chakudya, chakudya, do you think chakudya nchimene chingakukonzere mwana wako ameneno ali ku sukulu kapena amene kumphunzitsa? Ife akumpoto tilibe zimenezozo. Choli kulima chakudya timazilimira tokha, ndipo malo sitionongayi. Ndilankhule choncho, anthu amene mukudziwa kumpoto, ine ndi malo kumkwathu, ndipo sindingagulise. Munthu wa zaka 51, koma ndi ndana awiri, sindingabereka ana 7, ndana angazimsungire? Ndi anthu akulomwe belt, akulomwe belt, Mulanje, Nsanje, kuzolowera zopasidwa. Ndikana anthu ajama kuti ife tungofuna adadi, kupasidwa kwa mtundu wanje? Olo panopa MCP yapereka chakudya, ndetiyerekeze kuti kuli ng'amba, muli ndi fertilizer, ng'amba, mvula yakanika, do you think kuti anthu azalima because ali ndi fertilizer koma mvula yakanika? Ayi, muzikhala ndi ma long terms, abale, tizikhala ndi ma long terms. Ndale izizi zotino eri kubwezerana. Ndipo pano pangati DPP izakhale muboma, opposition izakhala yanywe, azalamula movutika kwambiri, because chipani cha MCP nchachikulu, nchamphamvu, azakhala ndi resistance kwambiri yomwe ingazathiso kubwezeresa pasi dziko, because anthu mukamakokana kwambiri ku parliament, chitukuko sichingayende. Zimangondowesa mutu kuti basa mayi kandi mdima kandi chani. Ambiri amene ali kumamudzi, of course kumwera kwa anthu ndino ambiri, kumakhala anthu ambiri, ife ndiochepa kumpoto, mwina azawina, azawina, komano ndi mistake yayikulu. Ine ngati panali alternative, ka MCP isawine, koma ka UTM iwine, at least chipani china, UDF kapena ano, mwina ndine kuti UDF, yeah, because kuli ma fresh ena ake amene angathe kupanga ndale zawo za smart kwambiri. Komano DPP, ayi, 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 ine sindisapota poti uyu ndi wakwathu, wakuti kwayi. Tizalira Malawi mwamubwezeresa, azabwera kumbuyo zaka 50 kumbuyo, moti muzakhumudwanso kuti anthu tikodi timasankha chinthu wanji. Amalawi sachedwa kudya ijeni, kuiwala, ambiri amayiwala mwachangu. Kumbuyo moyo ngati ntchentche, kutsogolo moyo. Eish, Mulungu atikonzere ndithu. Ine I don't see any DPP kuti izalamula dziko mene lili dziko limayendera, ayi. Azapanga resign mwachangu kwambiri, because si adadiwo amene azalamule dzikolo. Pangani mistake imeneyo. Enafe mabanja athu tili kumaiko akunja, koma kumudzi timasatira china chilichonse. Eish. Kumenekotu kunali kulankhula kwa mkulu wina pano pa Nyasa Voice Box, kwauza Malawi kuti DPP never again. Mukulankhula kwake mkulu ameneyo akuti chabwino, tivomereze kuti MCP yalephera kuyendetsa zinthu kuno kwathu Malawi, koma zoti tibwerenso ku chipani cha DPP, zimenezozo sizanzeru. Mwina bola titayesa chipani china monga UTM kapena UDF kuti tione kuti athandiza bwanji. Nde mwazimvera nokha Malawi. Timati musanachoke, mungotiuza nokha maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.